Hello friends, let's learn with fun. I am Themreirin Vara. Aja ithum class 10 mathematics tamngarumsa, khare chapter, real numbers. Let's get started. Chapter number 1, real numbers hi matāranglakha, chapter hili darkar sākida khalei basics bing kaikha ithum tamngarumsa. Rimeikapta basics li zangki kaji topics bing chiva types of numbers, factors and multiples, prime numbers and composite numbers, factorization, variables, literals and constants hibing hi tamra. Haophoksa. Numbers kaji tharan ot akhawui or khikhakhawui value chitheikhami chili numbers hoi. Chānjam sāda nashi school chi nashi shim eina kayākha tākhala kaji value chi chitheimi. 2 kilometers, 3 kilometers number na chitheimi. Na zingkum kayākha haira, nawui zingkum chi numbers na chitheimiya. Nawui height kayākha khalei, numbers na chitheimiya. Na pheisā kayākha leidalei, numbers na chitheimida. Na class kayākhali tamdalei, numbers na chitheimi yang. Chieina otwui value chitheikhami chi numbers na. Ara numbers hi ayur khani sāda mashālāk eina khaipaiya, real numbers and imaginary numbers. Real numbers hiva ithumna arui rāshungda theirākahai numbers katonga chi real numbers na. Kha imaginary numbers pa hiva arui rāshungda ithum matheirangda leira, higher classes li theira. Imaginary numbers hi kali shichinkhala jiakha complex maths problem solve kasāli kala complex scientific problems solve kasāli shichina. Hi numbers bing hiva ithumwui value chitheikhavaiwuili pangna mashichinmana yang. Chieina ithumna interest khaleiva real numbers hili interest khaleina. Ara real numbers hila further classify sāi, khani eina, irrational numbers and rational numbers. Kha ikhani hi khikhala kaji mayangranglakha basic sāmeithui kaji numbers bing chi ithum phaptāhaisa. Ithumna theirāshungkahai natural numbers rimeithuida. Khili natural numbers hokhala jiakha counting numbers katonga chi natural numbers na. Ithumna count kasāli shichin numbers bing katonga chi natural numbers na. 1 eina haophoklaga infinity eina tangda, 1, 2, 3, 4, 5 da infinity eina tangda chi natural numbers li zanga. Yang whole numbers liva natural numbers katonga, counting numbers katongala zangpapamra, kala zero la zangra. Chi whole numbers na. Integers liva whole numbers jiakha zero plus the counting numbers jiakha natural numbers chi zangra, kala negative counting numbers la zangra, jiakha minus 1, minus 2, minus 3, minus infinity eina tangda vāra jina. Okay, chi integers hoi. Now, ara thākha rational numbers eina irrational numbers. Rational numbers jiakha khikhala jiakha number akha hi integer divided by another integer, kala hiwui azing integer pa hi zero maningki kaji, chithāda kapipaida leiakha chi rational numbers na. Chānjam sāda 6 hi 6 by 1 da kapipai, or even 12 by 2 dala kapipai. Chithāhaokida 6 integer na, azing 1 pa hila integer na, kala azing pa hi zero maningmana. Yang, thākhameina 12 hi integer na, 2 hila integer na, kala azing pa hi denominator hi zero maningmana. Chithāhaokida 6 hi rational number na. Thākhameina minus 3 hila minus 3 by 1 da kapipai, or minus 6 by 2 dala kapipai. So you see, minus 3 integer divided by another integer, and this denominator is not equal to zero. Yang, chiwuivang eina minus 3 hila rational number na. Okay? Ara thākha 1.5 hiva rational number ka maningma, 1.5 can be written as 15 by 10 da kapipai. Thākha rational number na. 0.325 hi 325 divided by 1000 da kapipai. Thākha hila rational number na. Hipa hiva 13.087296. Hila 13.087296 divided by 1000000 da kapipai. So this is also a rational number. Kha ara root 2 hi yangsa. Root 2 hi root 2 by 1 da kapipai. Yang, kha hi rational number maningmana, khiwuivang root 2 hiva integer maningmana. Root 2 by 1 da kapi sāi chila root 2 hi integer maningthukida irrational na hilo. Okay? Ara decimal numbers bing hi chānjam sāda terminate masāsākha, katang mangavāla leisākhava, chiva rational ra kha rational maningmara. Hiwui example va khuiyangsa. Hili decimal point hi katang mangavāmana. Yang katang mangavāla vāhaowa. Kathāda thāsālala hiva hi rational number ra. Why? Khiwui eina khala jiakha decimal points bing chi repeat sāda lei, pattern akha leida lei repeat kasāwui yang. So repeat sāda leiakha, a hi non-terminating sāsāi chila repeating sāda leiakha, chikathā number chiva rational number ra. Okay? Kha, hiva hi example hiva khuiyangsa. Hiva hiva non-terminating na, kakupla mangavāmana, plus awui points wui thili leida khalei numbers bing chi repeat la masāmana. There is no pattern. So this is non-repeating. Yang, non-repeating. Thākha hikathā decimal numbers bing hiva rational number maningmana. They are irrational numbers. Okay? Now, thākha rational numbers and irrational numbers hi decimal points, decimal numbers bing vang table akha semmeilei, hi yanglu. Decimal number chi terminating sāsākhava repeating lapai, non-repeating lapai, rational shonra. Kha decimal number chi non-terminating sāsākha, kala repeating sāsākha rational number ra. Non-terminating laga non-repeating khava irrational number ra. Okay? Rational numbers khikhala kaji theikahai thili, ithumna theipai kaji natural numbers la, whole numbers la, kala integers katonga hi rational number wui form eina kapipai. Chiwui vang eina athum katonga hi rational number sāra. Now, fractions bing va thākha kathāra. Fractions bing, like 5 by 9 fraction na. Rational number, because it is already in that rational form. Rational chiwui form eina leipapam haola. Chiwui vang eina hi rational number papamei. So, hili pure fraction hoi, ara mixed fraction, chānjam sāda, such kind of fractions are called mixed fractions. This can be written as 11 by 5. So this is also a rational number. So every fraction, fraction katonga hila rational number papamei. Decimal numbers bingwui va rational number katharan ra, katharan irrational number ra ithum machuhaira ya. Okay, now let's move on to the next topic, factors and multiples. Factors of a number jiakha khili kahāngla jiakha number akhali divide sākapai number katonga chi awui factor na. Example, 12 wui factors bing va khi meira, 1, 2, 3, 4, 6, and 12. Similarly, 18 wui factors bing 1, 2, 3, 6, 9, and 18. Khiwuivangla jiakha numbers bing katonga hina 18 li divide sāpaihaola. Chiwui vang eina hibing hi 18 wui factors na. Alright. Now, HCF, highest common factor jiakha khili kahāngla jiakha, hiva number khaniwui or number khanili chungkhamei, jiakha number kathum lapai, mati lapai, chibingwui factors bing chili common zangda khalei factors bing chi, chiwui ngachaili hakmeithui kajipa chi, chipa chili highest common factor or HCF hoi. Ithumna 12 eina 18 wui example khuisa. Aniwui hili common sāda khalei factors bing chi khi mei. 1 common sāda lei, 2 la common sāda lei, 3 la common sāda lei, 6 common sāda lei. Khangateibing chi common sāmana. So, common factors bing chi 1, 2, 3 and 6. Kha hili hakmeithui chi common factor chi khi do, 6 na. So, HCF of 12 and 18 is 6. Now, multiples of a number. Multiples of a number jiakha khikhala jiakha number akhana multiply sālaga shokda khalei number katonga chi multiples of a number hoi. 4 wui multiples va 4, 8, 12, 16, 20, 24 ya. Awui multiples bing katang mangvāla vāhaora hiva. 6 wuila thākhameina hibing hina awui multiples bingna. Now, LCM jiakha lowest common multiple. Ara common multiple hi Lowest common multiple hila HCF wui tākam eina numbers khaniwui or numbers khanili chungkhameiwui phāki jina ya. Akhamang, number akhamangwui LCM maphāpaila. Numbers khani kala chungkhameiwui. Ara ithumna example khuikahai 4 eina 6 wui LCM phāyangsa. Common multiples bing chi khi maikhala jiakha. Okay, 12 hi common na. Ha? 24 common na. And even 36 la common sāsāra. Laga 12 common na, 24 common na, 36 la common na, kala khangatei common la tarākha leisāra ya. Hili teomeithui chi common multiple chi khikhala jiakha 12 na. Chiwuivang eina LCM of lowest common multiple of 4 and 6 is 12. Okay. Now let's move on to the next topic, prime numbers and composite numbers. Ara ithum factors wui maramli tamngarumhaira. 12 wui factors bing chi thākha, hibing hi rādala. Factors kayākha leidalei? Six factors leidalei. Alright? Kha 5 wui factors yangsa. 5 wui factors only 1 and 5. So, only two factors. Chikathā factors khanimang kaji number, kala factors khani chi khi maikhala jiakha 1 kala number khalatta factor ngasāda leiakha, chikathā number chili prime numbers hora. So 5 is a prime number. Other examples are 2, 3, 7, 11, 13, 19, and so on. Hi katonga hi nathum khayang atam tharan athumwui factors hi khanimang sāsāra, 1 kala athum khalatta. Okay? Kha 1 hiva kathāra? What about the number 1? 1 wui factor va akhamang, 1 papam. Chieina prime numbers wui criteria chiva hiva hi fulfill masāthura de. Khiwuivang khala jiakha prime numbers liva two factors ki jinda. Kha hili factor akhamang haokida, chieina 1 hi prime number maningmana. Okay? Kala 1 makhaning, kala prime numbers makhaning katonga chili khi hokhala jiakha composite numbers hoi. Thākha 12. 12 hi khi rākhala jiakha, 12 is a composite number. Similarly, khangatei example, 6 la composite number na, 9 la composite number na, 10 la composite number na, 4 la composite number na, and so on, right? Ara, ithumna phap tāki kajiva factors kathā, prime numbers kathā, HCF kathā, LCM kathā hi ithum positive integers mangli apply sāda khaleina kaji hi phap tāki kajina ya. Hibing hi negative integers bingwui vang or decimal points bingwui vang apply masāmana. Okay? Now, co-primes. Jiakha khikhala yanghaosa. Number khani khuisa, 6 eina 7. 6 wui factors bing khi mamei, 1, 2, 3 and 6. 7 wui factors bing khi mamei, 1 and 7. Ara common factors yangra, common factors 1 manga, khangatei common factors maleiluimana. Okay? Thākha number khani hili khi horakhala jiakha co-primes hora. Chieina co-primes kajiwui khalatta aniwui number khani chiwui common factor chi akhamangra kala chi 1 ra. Chikathā numbers khani chili co-primes hoi. More examples, prime number khani hiva co-prime shona. 2 eina 3 prime numbers thuithuiya co-prime. Yang, thākha maina 2 and 5, 7 and 11. Kha prime numbers maningsālala co-prime shokpai. Chānjam sāda 9 hi prime number maningmana, 5 hi prime number na. Kha 5 eina 9 hi co-primes na. Prime number maningmana, 9 hi thāsālala co-prime shokdalei. Okay? So, that is the concept of co-primes. Now, factorization. Okay? Aruila ithumna example khuikahai 12 hiwui factors bing yangluisa. These are the factors of 12. Now, ara 12 wui factors bing hi shichinlaga factors bingwui product chieina 12 mashokpaikhala da yangra. Ya, chieina 2 eina 6 hi khuilaga 12 mashokdalei, shokdalei, 2 into 6. Okay? Similarly, 1 and 12. Similarly, 3 and 4. You find the product of 3 and 4, you get 12. Thākha maina, 2 into 2 into 3 hila 12 shokte. 2 la 12 wui factor na, another 2, 12 wui factor, 3 la 12 wui factor na. Ara athum chi multiply sālaga 12 shokdalei. Okay? So, hithāda number akha hi awui factors bingwui product sālaga kakapi chili khi hokhala jiakha factorization hoi. Okay? Ara product sāda khaleibing chi, prime factors bing mang khuilaga product sālaga number chi shokngasakda leiakha, chikathā chili prime factorization hoi. Arui 2 into 2 into 3 pa hi prime factor sāra. Yang, chieina hithāda prime factors mang shichinlaga product sālaga number, original number pa chi shokkhangasak factorization chili khi hokhala jiakha prime factorization da hoi. Alright? Okay. Now, khanaowa topic sāda variables, literals and constants. Constants jiakhava ithumna shichinda khalei numbers katonga hi, jiakha real numbers katonga hi constant sāra. Khiwuivang eina awui value chi mangacheimana. 5 wui value chānjam sāda khangachei maleimana, 5 chi 5 shonra, awui value mangacheimana ya. Chili constants hoi. Kha variables jiakhava value ngacheira. And also, variables are unknowns. Awui value chi khikhala kaji mathei jina aruiya. Okay? Kala awui value chi ngacheipai. Chieina vary sāpai variable. So, unknown and the value varies. Okay? Kala awui value chi khikhala kaji phāshokra jiakha you need conditions. Conditions darkar sāi. Ara condition jiakha khi, kala condition miakha kathāda variable pawui value chi phāpaira kaji hi, rāda khalei chapters bingli ithumna tamngarumra. Okay? Now, variable hithākha khi eina represent sākhala jiakha variable hi literals eina represent sāi. Literals kaji atam tharan khi literals jiakha letters of the alphabet A to Z. Okay? Capital letter la shichinpai, small letter la shichinpai. Hibing hili literals hoi. Unknowns represent sāda khalei letters bing chi, chili literals hoi. Variable katonga hi literals eina represent sāi. Ithumna X, Y kathā eina represent sāda khalei variables bing chi literal eina represent sāna ya. Ara, literal constants eina general variables jiakha khikhala yangngarumsa. Literal constants chi atam tharan unknown va unknown na, value va mathei ji. Kha awui value chi vary va masā kaji. Example, nashi school hi nashi shimwui eina kayākha tākhala kaji hi na matheimana, ngarāksak eina yang, kilometer kayākha lākhala matheimana. Kha khangachei mangvāmara de. Nashi shimwui eina nashi school wui distance chi khangachei mangvāmara jila. Nana school ngacheiakha matheithura kha, or shim ngacheiakha matheithura. Kha mangacheiranglaga eina tangdava awui value chi mangacheimara. Chieina, nana matheisai jilala value makhangachei. Chili nana literal einala represent sāpai. Chānjam sāda A hina nashi school, nashi shimwui eina nashi school wui distance chi sāngasakhaolu jila. Okay? So this distance can be represented by the letter A. Vary masāmara value, kha katheiva matheimana. Those are called literal constants. General variables jiakha khikhala jiakha identity kathāli shikachin unknowns bing chi. Chibing chi general variables hoi. Hibing hiva general formula represent sākhavai vang shikachinna. Yang, athumwui apamli value sanglaga formula wui value phāshok khavaiwui vang shichinna hibing hiva. Okay? So, chibing chili khi hokhala jiakha general variables hoi. Chieina general variables va general formula kathā, identity kathā kachithei shichinra, value phākhavai maningmana, kha value sanglaga formula chiwui value phāshok khavaiwui vang shikachinna. All right. That's all about the basics of real numbers. Ithumna aja video hili tamngarum kahai hili doubt leiakha, questions maningakha, suggestion mingai leiakha, azingli comments li kahāngmilu. Ina kashap eina tangda nathumwui doubts bing chi, questions bing chi clarify sāmi khavai hotnara. Kala video hi like kasā, share kasā mamalaialu. Kala iwui channel hila subscribe sāmilu. So that's all for today. See you in my next video. Till then, keep learning with fun.